Tere tulemast vaatama saadet Arvutitark. Tere! Arvutitark tahaks olla teie teejuhiks arvutite ja tehnoloogia laiemalt põnevasse ja keerukasse maailma. No Veiko, inimesed jagunevad tänasel e-ajastul konkreetselt kaheks. Ühed on arvutitargad ja teised on need, kes arvutitarga nõu vajavad. Meie saates läheb see piir ilmselt siit, et ühel pool on siis arvutitark ja teisel pool see, kes nõu vajab. Ja kas on nii, et ilma selle nõutama enam tänapäeval hakkama ei saa? No nõu on tõesti vaja paljudele inimestele, sest ütleme spetsialistide hulk, kes iseseisvalt oskavad oma küsimustele vastused otsida, on suhteliselt väike ja nende teemad on ka küllaltki väga professionaalsed. Aga enamik inimesi nad vajavad tõesti nõu sellepärast, et arvuti ei ole mitte enam ainult lihtsalt arvuti, suur lauaarvuti kast, millega vanasti oli tarvitud. On meil sülearvutid, nüüd on lisaks juba tahvelarvutid. Nagu meil mõlemal, jah? Ja näiteks võtame sedasama nutitelefoni, ka see on arvuti. Ja rääkimata sellest, et kodutehnika muutub aina nutimaks. Meil on nutitelerid, mis on tegelikult ka arvutid sisaldavad televiisorid. Ja nüüd, kui käia messidele vaadata uut tehnikat ja need on ka meile jõudnud, ka külmetuskapp on meil juba nuti, meil pesumasinad on nuti, kes suhtlevad internetiga. Aga nüüd, mida meile vaja on? Mida mulle vaja on, kes ma ei tea seda asja. Ja, just nimelt, mida sa peaksid ostma endale? Sul on vana arvuti juba läbi, ütleme. Ja valisin selle väikese endale nüüd. Saan ma kõik asjad aetud? Üldiselt siiani olen saanud. No, see on vaata jälle küsimus selles, mida sa teha tahad. Sellepärast, et jah, kui sa tahad lugeda veebi, vaadata meelelahutuseks videot ja muusikat, käia võib-olla mõnikord internetipangas, sa saad sellega tõesti hakkama, lugeda oma e-maile. Aga kui sa tahad teha midagi tõsisemat ja kaasajale üheks tõsiseks asjaks, mis tavainimestel on, kes ei ole, ütleme seal professionaalsed arhitektid või filmimonteerijad, on arvuti mängimine. Jah, tahvli peal sa võid mängida Farmvilli ja kasvatada oma põrsaid ja tomateid, aga kõik modernsed 3D mängud enam tahvli peal ei jõua mängida. Rääkimata ka sülearvutitest, jah, on olemas sülearvutid juba, mis võimaldavad mängimist, aga nende hind on seal 2000 euro kandis ja selle raha eest saaks hoopis kõbusama, võimsama ja suurema ekraaniga arvuti kuju. Kui on vaatajatel tekkinud küsimusi või probleeme või tahate näiteks mingite tootegruppide kohta täpsemalt ja paremini teada, kas see on mulle vajalik, siis palun saatke ka meile küsimusi meiliaadressile tv@arvutitark.ee ja kui on põnevad teemad, otsime neile vastuseid ja mitte ainult ise ei püüa siin kahekesi pusida, võib-olla lähme külla juba sinna, kus on veel paremad spetsialistid antud alal ja uurime, mida on neil pakkuda, millist nõu on neil anda. No igal juhul Veiko juhendusel ja aitäh sulle selle lubaduse eest, aga üks esimene asi, millest vist tuleks rääkida iga arvuti kasutaja puhul on turvalisus ja ohutus. Kui ohutus see kõik on? Et ma kasutan arvutit. Ja. Kaasal ei ole see enam ohutu. Ma olen kohanud väga sageli sellist suhtumist, pole mul seda antiviirust vaja, ma pangad selle arvutiga käi ja mul ei ole sealt midagi varastada. See on väga vale suhtumine. Sellepärast teie arvutit ei pruugita üldse mitte püüda tühjaks varastada, või teda püütakse kasutada kuriteovahendina. Näiteks ronib teile arvutisse sisse üks pahalane ja muret on oi kui palju kohtuvahet ja uurijate vahet käimist ja mõnel puhulgi on olnud juba maailmas juhtumeid, kus inimeste arvuteid on kasutatud kuritegevuseks ja pärast seda, ta on selgeks saanud teha, mina ei teinud seda, mulle murti sisse, mina olen rumal inimene, aga korraga ta avastab, et näiteks ta on sattunud musta nimekirja ja näiteks Ameerika viisat lihtsalt ei anta. Kuidas ma seda siis teada peaks saama või kelle juurde? Selleks peab olema kaasal ikka korralik turvatarkvara ja meil on tõesti olemas hästi palju tasuta tarkvarasid, tasuta antiviiruseid, aga nagu me teame, tasuta lõunad ei ole. Need tasuta on ikka nii, et ta siit logiseb või sealt logiseb või ta kõike ei leia või ta uuendab ennast aeglaselt ja ühesõnaga, neid juhtumeid me oleme väga palju näinud, kus masin on viiruseid täis ja samal hetkel on ikkagi arvutis mingi tasuta turvatarkvara sees. Kuidas see siis saab olla? Kui ta ikka näiteks läheb lingile, ja turvatarkvara hoiatab, et teie masinaga tahetakse teha midagi kahtlast
et paned klõpsti nurgas selle segava asja kinni. Ja näed, veebileht ju töötab, kõik on korras, aga samal hetkel ühe klõksuga on teil ka juba laaditud sisse mingi troojakas. Tema muudab pärast seda selle antiviiruse täiesti kahjutuks värgiks, kes enam midagi ei leia nagu korrumpeerunud politseinik. Ja siis tõmmatakse seda masin kubinal täis kõikvõimaliku sodi. No ma arvan, et turvalisusest räägime me lähemates saadetes veel ja üsna põhjalikult ka turvaspetsialistidega. Ja mul on praegust kokku lepitud ja sealt poolt saime nõusoleku. Meil Eestis on maailma, võiks öelda, esimesel-teisel kohal oma, nagu kuidas öelda, keerukuselt, tarkuselt ja võimsuselt on Kaspersky turvatarkvara. Ja ainsa firmana on Kaspersky Eestis kohe oma esindus, oma kontor Meneloni näol ja ma arvan, et me läheme sinna külla ja kuuleme juba päris tarkade antiviroloogide käest, millised ohud on ja kuidas valida endale nüüd näiteks nende või ka konkurentide tarkvarade hulgas just see sobi, mida oleks vaja. Aga sellest juba järgnevates saadetes ja Kasperskist siis õige pea. Meie jutt jõudis küll üsna tumedatesse toonidesse, aga samas on ju arvutimaailm mõeldud ikkagi või kannab eelkõige ikkagi häid eesmärke, häid uudiseid ja ka harivaid eesmärke. Jah, üheks uudiseks, mida ma täna tahtsin rääkida, on värskelt eelmise nädala lõpul nähtud, käega katsutud ja kuulatud e-kooli lahendus Prestigialt ja Microsoftilt. Aeg hakkab ümber saama juba tavaliste krediiditahvlite jaoks ja need asenduvad samuti elektroonsetega. Prestige lahenduses on klassitahvli asemel suur, ütleme selline monitor, telemonitor, mida pakutakse erinevates mõõtmetes 42 kuni 80 tollini ning siis õpetajal ja klassiõpilastel on siis tahvelarvutid. Need ei pea olema kindlasti mitte Prestige tahvelarvutid. See tarkvara jookseb ka teistel muudel konkureerivatel firmadel. Tuleb osta ainult see tarkvara litsents, mis ei ole üldse kallis. See on näiteks $300 on 20 õpilase komplekt. Aga kui on suuremad hanked, suuremad tellimused, lubas Prestige veelgi soodsamaid ja paremaid hindasid. Kui tõenäoline see on, et sellised tahvlid koos nüüd väikeste tahvelarvutitega õpilaste käes ka meie koolidesse lähiajal jõuavad? Kindlasti jõuavad. See protsess on juba alanud. Juba on paljud eesriiklikumad koolid varustanud mõningad klasse ise, kas televiisorite või projektorite baasil põhinevate lahendustega. Aga see oleks lihtsalt lihtne, mugav juba välja töötatud lahendus, mida saab ise veel edasi arendada. Ja Prestige tegeleb selle tarkvaraga eestistamisega. Igatahes mulje oli väga tore, väga lihtsalt kasutav, väga arusaadav, ei nõua mingit erilist koolitust. Isegi õpetaja istub natukene või õpilane istub natuke näpib oma seda tarkvara ja tal on see asi selge. Kusjuures nagu toredaks asjaks on see, et kui mõni õpilane on haige, siis võib ta oma tahvelarvuti kaudu ja interneti abil lüüa klassitöös kaasa, ilma et ta peaks teistest maha jääma. No mõnele võib-olla see väga ei meeldigi, et tuleb ju üleliia tööd teha. Aga kui me siis Prestige'ust räägime, siis tegelikult ju mulle tundub, et päris paljud inimesed ei teagi, mida see Prestige märk endast kujutab. Ja ta on suhteliselt vähe levinud meil, ehkki praegust hakkab kasvama, aga ma arvan, et selle kohta võiks küsida ka oma ala asjatundjalt, mis ta on ja mida ta teeb. Enne rääkisime saates Prestige multiboardi tootest, aga Prestige on paljudele inimestele siiski natuke võõras. Tõepoolest, Prestige on üsna veel tundmatu tootja Eestis, kuigi Baltikumis kokkuvõttes on ta juba tahvlites telefonites vägagi arvestataval turupositsioonil. Prestige aastal 2002 loodi Küprosel, et ta on siis Euroopa firma. Alustas ta tegevust üldse disaini seadmete tootmisega ehk siis kullatud nahast mälupulgad, välised kõvakettad, igasugused sellised asjad. Siis mindi järk-järgult üle GPS-ide peale
ja nüüdseks on jõutud ka tahvlite telefonide peale. Kui suur teie valik on? Ma vaatan ikka nimekirjades ikka leidub neid. Valik on juba väga laiaks läinud, kui me alustasime üldse 4 telefoniga eri mudeliga, siis hetkeks on valikus 26 mudelit ja tahvlitest on üle 15. Aga kuidas sa ise nüüd võrdleksid Prestigio kvaliteeti, ütleme temast kordi kallimate konkurentidega, mille nagu tehniliselt näitajad on enam-vähem samad? Meie kvaliteedikontroll käib 2 kohas, et kõigepealt tehakse Hiinas, kus neid toodetakse, pärast tootmisjärgne tehakse kõik testid ja katsetatakse. Ja seejärel, kui nad on maabunud nüüd Euroopasse, meil on Tšehhis vaheladu, seal on teine meeskond, kes testib uuesti kõik partiid läbi. Aga nüüd teine oluline asi on tehniline tugi, ütleme garantiitugi ja ka garantiirne tugi. Et on palju firmasid, millel võib-olla hinnad on head ja kõik on toredad, aga kui sa tahad mingit teenuse tuge saada, siis palun saada oma kulukirjadega Hiinasse kuskil tagasi. Et kuidas Prestigiol see lahendatud on? Hetkel on meil 2 teeninduspartnerid, varasemast on ServiceNet ja siis on Panaservice, mõlemad asuvad Tallinnas. Ja siis on meil ka endal konkreetne inimene, kes vastutabki kõikide garantiiprobleemide eest, et kui tekib mingisugune kastiväline mure, siis ta ise nagu sekkub ka sellesse ja aitab. Enamik meie tavakarbijaid ei ole tehnikaspetsialistid suured. Kuidas ta peaks valima või mida sa ise võiksid soovitada? Sa oled siia toonud mõned telefonid näha, kas need on nüüd värsked uued mudelid? Need on jah, siin on väike läbilõige, et praegusest põlvkonnast ja siis üks väga uus mudel, mis on circa 1,5 kuud turul olnud. Et mida telefoni valiku puhul teha on kõigepealt, kui lähete poodi, siis kõigepealt võtke telefon kätte, vaadake, kuidas teil käes tundub. Telefon on tarbeese ja väga oluline on, et ta oleks teil igapäevaselt mugav, et kui teil on ikkagi, minul on päris suur käsi, et kui mina võtan endale suure telefoni kätte, siis minul on see mugav ja hea. Aga kui olete näiteks väiksem naisterahvas, siis tasub võtta väiksema gabariitidega telefon. Et kõige väiksemad ekraani suurused on hetkel 3,5 tolli ja kõige suuremad on 6 tolli. Ja mida nagu tahvli valimisel, Prestigio tahvli valimisel sa soovitaksid silmas pidada? Samamoodi vajadust, et kas tahvlit on vaja kõigepealt nooremale inimesele, esmasele kasutajale, kas on vaja kogu aeg internetis olla, et sellest olen väga palju, et loomulikult esmane kasutaja võiks võtta natuke nagu lahjema mudeli, 7-tollise suurusega ja mitte kõige rohkem maksva mudeli. Siis kui ta on veendunud, et tal on seda seadet vaja ja ta tahab midagi enamat sellest, siis ta võib juba järgmise mudeli osta endale. Ütle ka lühidalt mõne sõnaga, kuidas on Prestigio hinnaklass? Nendel on 2 olulist asja. Esiteks, nad ei taha tegelikult teenida riistvara müügi pealt. Nende jaoks on huvi, et inimene võtaks nende seadme, hakkaks kasutama ja kasutaks seda tarkvara, mis seal sees on. Igasuguses seadmes, mis me müüme, on oluliselt suur osa aplikatsioone kohe sisse installeeritud. Loomulikult, kui see esmasel kasutusel paned käima, sa võid selle ära võtta, aga sul on seal olemas igasugused GPS-i seadmed, mängud, Office Pro, mis muidu eraldi ostes maksab veel $20. Et kõige selle pealt Prestigio tahab just teenida. Need Androidi tahvlitel te pakute ka juba Office'd. Ja, Microsofti Office programm. Neil on Office kohe peal. Ja teine oluline asi on see, et Prestigio ei ole väga aktiivne turunduse tegija. Et üritatakse hetkel sealt poolt raha kokku hoida, et siis võimalikult soodsa hinnaga toodet kasutajani viia. Et ühesõnaga reklaamfilmile kulutatav raha hoitakse kokku ja säästetakse siis lõpptarbija hinnast. Just. Nii palju siis arvutitarga uudiseid ja arvutitarga jutte täna. Jah, eks me loodame kohtuda teiega nädala pärast ja vaadata, kas on juba teie poolt laekunud küsimusi ja teemasid. Aga seniks head turvalist arvuti kasutamist ja head aega. Nii et kui küsimusi tekib, siis esitage neid meile. Aitäh vaatamast ja kohtumiseni!